So, let's go. Azul, azul, ansuf yis-wen. Ssarameɣ aql-iken bxir wa ɛla xir i tettilim, ay imsefliden-iw imeɛzuzen ucbiḥen. Uɣaleɣ-d ɣur-wen s tedwilt nniḍen, anda i bɣiɣ ad cerkeɣ yid-wen ahicur. Xaṭi, leḥcic-agi azegzaw yewweḍ annect-ilat, yeɛni d tikkelt tamenzut i t-ǧǧiɣ akkagi, ad wen-d-iniɣ, imi d-yecreq yiṭij ccher-nni i iɛeddan, terna-d lehwa fell-as, dɣa yufa iman-is. Imiren, imi d-yecreq yiṭij, ur t-ɛniɣ ara ɛla xaṭer nerra-tt kan i tufɣiwin. Umbeɛd dikent nniɣ-as ad t-seṭṭleɣ akk akkagi d ageffur kan, yeɛni mkul ass tekkat-d lehwa. Nniɣ-as ass-agi ad ɛeddiɣ ad t-id-seṭṭleɣ irkelli s tmacint-agi i d-tettwalim akkagi, qqaren-as s teglizit strimmer. Yeɛni tettwaxdam kan i leḥcic i yellan yeryuf, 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 yeryuf. Nekkini nniɣ-as ass-agi ad tt-sxedmeɣ irkelli yakk ujerdin-agi, ɛla xaṭer ur tezmireḍ ara ad tḥucceḍ s llawmawa, yeɛni tamacint-nni n leḥcic. Ṣafi ad s-d-sɛeddiɣ akk akkagi, yeɛni ass-agi, yeɛni ad yeṭṭef ujerdin-agi, i wakken, yeɛni ad t-id-qeɛdeɣ irkelli, ad t-id-qeɛdeɣ akk leḥcic-agi akken ilaq, u ad t-id-ferseɣ akk akken ilaq, ahat sin wussan neɣ telt ayyam. Nnefs n wass ara ṭṭfeɣ ass-agi deg useṭṭel akkagi. Umbeɛd nniɣ-as bɣiɣ ad cerkeɣ yid-wen lfaḍur-iw d acu i setteɣ nekkini, ɛla xaṭer sneqseɣ di lmakla. Yeqqel nniɣ-as xedmeɣ-d yiwet la vidéo akken ɣef wayen yeɛnan sport, dɣa xaṭer bɣiɣ ad s-d-rreɣ kra isteqsiyen i gma-tneɣ Tamazɣa Sport, ixdem-d, yeɛni yewwi-d imeslayen ɣef tmeṭṭut taqbaylit, ayɣer i ttuzurent. Yeɛni d acu bɣiɣ ad d-iniɣ dagi, xedmeɣ-d tadwilt ɣef wayen yeɛnan exercise, yeɛni amek i nezmer ad nessenqes aɛebbi-nni yakk n weksum i nettawi yid-neɣ deg yexxamen-nneɣ. D acu, tadwilt-nni ur tektib ara, ɛla xaṭer supprimiɣ kra les vidéos mebla lɣerḍ-iw, dɣa xaqeɣ kkseɣ-tt. Yeɛni mazal ad d-rreɣ tiririt i gma-tneɣ Tamazɣa Sport i d-ixedmen la vidéo ɣef wayen yeɛnan lqewwa, ayɣer tameṭṭut taqbaylit tettqewwi, ayɣer i tettuzur. Ad k-d-rreɣ dagi, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, win yebɣan ad yerqiq iḥuc ahicur. Inwet-iyi-d ixuṣṣ dɣa ccɣel-agi, wagi irkelli d sport. Ma yella kan nettempiwil akk akkagi, nxeddem ccɣel, nleḥḥu s waṭas, ala terqeqt ara nirqiq. D acu nekni s Leqbayel, lqewwa-agi nefka-yas ccan aṭas, aṭas. Yeɛni d zzux, d tamerkantit, d tafenṭazit ɣer ɣur-neɣ. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ dagi, ula d irgazen ttqewwin, mačči kan d tilawin kan. Imi am akka wen-d-nniɣ, yeɛni ma yella ka yiwen iqewwa, ataya igerrez, ataya yečča, ataya, ẓriɣ ara, ataya yewqem deg uxxam-is. Ladɣa ma yella ka tameṭṭut tezweǧ ɣer yexxamen n medden, mi ara truḥ akkenni ad terzef ɣer yimawlan-is, mi ara tt-id-mmagren lɣaci, wa ihedder i wa, wa yeqqar: "Mmugreɣ-d leflani, tqewwa irkelli, tecbeḥ irkelli, Allah ibarek, yeɛni tewqem deg uxxam-is, tgerrez deg uxxam-is." Ma yella ka truḥ-d ur tbeddel ara, neɣ teḍɛef, ad tt-yetbeɛ wawal deffir, ad s-inin: "Ha-t-a tura meskint ur tewqim ara deg uxxam-is, ur tewqim ara akked wergaz-is, ur teqɛid ara deg uxxam-is, ur tečči ara, ur teswa ara, txuṣ." Akka, xas yeɛni tewqem, xas ulac acu i tt-yuɣen, lameɛna ad tt-yetbeɛ wawal. Nekkni nettɛici i medden, mačči i yiman-nneɣ. Nettanni tuzert ur telha ara i ṣṣeḥḥa-nneɣ, ur telha ara i tudert-nneɣ. Tesbin-iyi-d lɛebd meqqer deg yir lawan. Yeɛni, cfiɣ am ass-agi mi ara d-mmagreɣ lɛebd, ad s-iniɣ: "Allah ibarek, aql-ikem akk d tamelḥant, irkelli tezwaremt, irkelli tegrurzemt, irkelli Allah ibarek." Yeɛni, ɣer ɣur-s yiwen n lferḥ, lferḥ ayendin. Nettanni tuzert ur telha ara. D acu, aql-aɣ tura nfaq irkelli, ur nettuzur ara, nettɛassa iman-nneɣ ɣef lmakla. Aha. Cfiɣ, ad wen-d-iniɣ, yeqqel wwiɣ-d lɛeqliya-inu ɣer dagi, qqareɣ ma ad d-mmagreɣ tamdakelt-iw dagi d taglizit, nettat meskint ad teɛreḍ akk lmeǧhud-is amek ara tiḍɛif, umbeɛd ccɣel ad s-iniɣ nekkini zureɣ. Dɣa i d-texẓer akkagi, ad d-tini ccɣel tettarra lḥif ar yiman-is. Ad wen-d-iniɣ tadwilt-agi dagi, anda akka i d-ttmeslayeɣ, akka s temɣawlit kan akkagi, ass-nni yeɛni llan wid i d-itebɛen deffir, ɛla xaṭer ad d-iteddu ad d-ttmeslayeɣ ɣef uzegḍuf. d azegḍuf, win ur yeẓran ara d acu d azegḍuf, d win ay yetteqqsen akkenni, yettili di tebḥirin, ur ẓriɣ ara amek ara t-id-sfehmeɣ. Nekkini wagi ssexdameɣ-t i ucebbub-iw. D acu lfayda-ines i yesɛa? Irennu leǧhada i ucebbub, i wakken ur yettencaw ara ucebbub. Akka, mkul yiwen amek i d-yessenṭaq wagi. Wagi d acebbub. D acu, meqbel ad t-nessexdem ar ucebbub-nneɣ, ilaq ad t-neslil qbel, ad yekkes akk ma llan akk tbeɛɛacin, akk timecṭaḥ, ilaq ad t-neslil. Syin ɣer-s ad t-nerr ɣer waman, ɣer tkasrunt neɣ ɣer tmermiṭ, ad yerkem. Mi d-yerkem ad uɣalen waman d izegzawen mliḥ mliḥ. Dinna ad t-neǧǧ ad yismiḍ. Mi ara neccucef acebbub-nneɣ, ad yiri d akken iwata lḥal, ad t-nessegri ɣer taggara, ccɣel am akken zeɛma ad nini l'après-shampoing, ad t-nessegri à la fin n tarda neɣ ucebbub. Wagi yestenfeɛ mliḥ mliḥ. Si zik-iw ssexdameɣ-t, ula d makkagi i d-wwḍeɣ ar Langliz. Ad ḥucceɣ irkelli ajerdan-inu, mi yella anda imeḍqan ttaǧǧaɣ-t ad yettimɣur. Lǧiran-iw i d-qqaren ayɣer wagi ur yelha ara, kkes-it, ǧeɛlen ur ssineɣ ara, i d-qqaren ad tettṛebbiḍ azegḍuf. Nniɣ-asen wagi yelha mliḥ mliḥ ucebbub. Taǧaret-iw acebbub-is d amecṭuḥ, tessexdam wagi, yuɣal tufa iman-is ula d nettat ad tettṛebbi ara yettimɣur. I wigad ur yeẓran ara d acu n lfayda n uzegḍuf, i wakken ad yexdem, ad yernu teǧhed i ucebbub-nsen ur yettencawi ara. D acu ass-agi nekk wagi ɣas ḍeqqreɣ, yernu d amelḥan, acekkit, xas akkagi yetteqqes, mi yettak-d lfayda i ucebbub. Uɣaleɣ-d ɣer umeslay, ar ɣur-wen, yeɛni belxef kan akkagi ad d-iniɣ d acu i sxedmeɣ i lfalura-inu ass-agi. Sxedmeɣ ifelfel n ṭerci, avocado, timellayin n lexyar, akked cclaḍa, akked tireɣlin d ṭumaṭic, yeɛni tireɣlin wigad ur t-yessinen ara d les champignons. Ad wen-d-iniɣ ruḥ ad truḥeḍ, yeɛni i feṭṭreɣ akkagi, ɛla xaṭer setteɣ yiwet n tiremt deg wass. Nekkni dagi, Igliziyen akken ma llan ḥemmlen ad ččen lmakla taṣebḥit, umbeɛd dikent ur setten ara alamma d lawan n lfaḍur, yeɛni fkan amkan alamma d lawan n imensi ara d-iniɣ. D acu, imensi-nneɣ dagi nekkni ilaq ad yili ɣef 4:30, ma di ccetwa ɣef 4:30, ma deg unebdu ɣef 5:30. Xaṭer ur ilaq ara ad nečč umbeɛd nruḥ ad neḍleq ad neṭṭes. Ilaq ad nefk, yeɛni, amkan i wakken lmakla-nni ad telḥu deg-neɣ. Cfiɣ baba, ad wen-d-iniɣ dagi d-ufiɣ s lexber ayɣer Igliziyen i setten imensi-nsen zik. Baba mi ara d-yekcem s axxam, ma yella ka yufa-d imensi ur yewwi ara ɣef 5, ad yuɣal d ugur. Yernu lukan ad twalim baba d arqaq, yeɛni i leɛmer i izur di ddunit-is, yernu isess aṭas. Ad d-isel akkagi, ad yuɣal d aɣbel daɣen, ad d-yini setteɣ aṭas. Ayɣer ur teḥliḍ ara ihi? Ayɣer ur yeḥli ara? Xaṭer iḥemmel ad yečč imensi ɣef zik lḥal, ɣef 5 ad t-yečč, u daɣen ilaq-as ad yelḥu, ur yeggan ara directement. Sekneɣ-d zgellin-agi d udi ur nekcim lmelḥ i sxedmeɣ. Tamellalt-agi sewweɣ-tt-id deg waman. Sxedmeɣ daɣen zzit n tzemmurt i treɣlin-nni mi tt-id-qliɣ akkenni. Sxedmeɣ ifelfel aberkan akked lmelḥ. Yeɛni aql-i taḍebsit-inu n lmakla-inu tewjed-d, tecbeḥ, telha, u daɣen ẓidet aṭas, aṭas. Yeɛni mačči d lḥaǧa ẓẓayen, u daɣen ur nettɣimi ara i laẓ. Ma nečča akkagi, ur d-iniɣ ṣṣeḥ, fessus mliḥ, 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 d ayen ara iḥarben ɣef tudert-nneɣ. Fromage-agi yellan di tbewwaṭ-agi yelha i win ixeddmen, yeɛni, régime, yexdem s aman, yeɛni s ananas. Ma d wagi, kif kif daɣen, yexdem s lebṣel. Ay yettbeddil lḥal. Aql-i wwḍeɣ-d ɣer taggara n tedwilt. Ssarameɣ d tadwilt i ken-iɛeǧben i kunwi, i kunemti i d-yewwin amecwar-agi yid-i. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. I wigad daɣen i d-yernan d ijdiden ssmana i iɛeddan, ad wen-d-iniɣ mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-agi. I wigad ara d-yemmagren tadwilt-agi, ad ḍelbeɣ deg-wen, ad wen-d-iniɣ ɛefsut ɣef tqeffilt i yellan ddaw tedwilt-agi. Ad tt-tafem d tazeggaɣt, ɛefsut fell-as akken mkul mi ara yili umaynut, kunwi ad ken-id-issexber d imezwura. Ad wen-d-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, ar timlilit ɣer tedwilt i d-iteddun.